Zo betekent Romoos een beroemde zanger. Tot straks. Ja. Kao što je Ajla rekla, zo zij zei, wij gaan verder met ons programma. En nu komt Hilmia Dervišić. Hilmia. Evo počet ćemo s jednom Zedalinkom. U Stambulu na Bosporu Volan Paša leži, duša mu je na izmaku crnoj zemlji teži. Molica je njemu sveta, dok mu jezik sminareta, vjerno sluge moje služili moje pare, neka od vas svaki uzme jednu ženu pare. Iz oka mu suza kanu, plavine mrka panu, stari muslima. Yeah.